Haimena je ting hegi mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zie 11 tingkum kum 2024 kedei mai ting hegi gu kedei rengka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Namai keu keramkeu zie 22 mai dezaine Indiaram kedei Chandigarh ge electric departmentme bau protest tew gu lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Pulwama kacheube bam ge chunage henam sipaime benai Indiaram kedei gu sipaime kakge ze firing tew ze chige keleu ze lamui lei ze sa lei. Zai chige kakeleube zai chige firing tewbe gene henam sipaime mina hangkat tu zane pakeringbe je kam ga gai de lei ze sa zai chige kakeleube zai chige Indiaram armyme ne chige search operation tewbe ze namai tingchu gene tewchu ze chuna re kachangbe du chige search operation ze tew ze lamui re lei ze sa lei. Zai chige kakeleube pepe ze Indiaram armyme gu sipaime peireige henam sipaime ne firing tew gai rabe ziegene chunage chige search operation tewbe ze du tew ndua ze lamui lei ze kacheu lei. AAP, Aam Aadmi Party gu leader Rajkumar Anand kacheubepeu ne Aam Aadmi Party ze sau nde lei ze sa lei. Uttar Pradesh State gene naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene candidate mina hangmengeume du ze ticket ngau de lei ze sa lei. Zai mina hangmengeume du ticket ngaumibe ziegene Uttar Pradesh State gu Chief Minister tewbepeu Yogi Adityanath ne du chibe mina hangmengeume du ze pesuibe sam ze du peichang gai de lei ze kacheu lei. Congress Party leader Vivek kacheubepeu ne sa ze tingkum kum 10 BJP partyme bau ne government tei lu ze Indiaram kedei ge mâ du kantobe ze ngau mak lei ze sa lei. Zai chirumak ze mau mak ketew ze naikum tingkum kum 2024 election bambe ge du BJP partyme bau ne dui zai ngamwang dai lei dezai nane Indiaram kedei ge loktantra, Indiaram kedei gu democracy ze ngga kam di gu de lei ze Vivek kacheubepeu ne sa de lei. Hardeep Singh Puri kacheubepeu ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal chunane peta bam gene saubui de lei ze sa lei. Pechu EDme ne nimbe ting ane pa kelune ze kebangki gene helapat dai di ra gum ta da kane leuse du EDme ne chunage pechu nimbe ze pe gu case ze chukbi chukbi tabe ziegene Hardeep Singh Puri kacheubepeu ne pa Chief Minister ta bam pung ze bambe ze sau kelo ni ne lui yi lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei Jammu and Kashmir gene chu ze Palestine kedei ria kechangbe ge Muslim ramme bam hereu ze lamui lei ze Farooq Mehbooba ne sa de lei. Aam Aadmi Party gu sansad Sanjay Singh kacheubepeu ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du Tihar Jail ge du kezai kebangki ge du ziemmename ramme pechu kedung zai kehei ze lamui lei ze kacheu lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du EDme ne nim lu ze pa chunage Tihar Jail ge bam ze bam leuse du Chief Minister ta bam pung ze bambe ziegene BJP partyme bau ne pa Chief Minister ta bam pungbe ze sau ne ra hangge protest tew de lei ze sa lei. Haryana gu Chief Minister ne sa ze Congress Party mane Indiaram kedeime du tewpang rabe ta rune tew ku lei ze kacheu lei. Gujarat State ge nzimai tingmuî ge kaketeibe wang lei ze sa lei, zai chige keteibe wangbe ze 3.2 peranchibe gene wang de lei ze kacheu lei. CBIme bau ne TMC party leaders mina hanghimreu sone du kime hangge notice ze lupat gai de lei ze sa lei. Chuna ting Indiaram kedei ge cancer herarit ze peranchi kesang zai ran kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai pa tingkum sangne Indiaram kedei ge lak 15 sone du kime cancer herarit ne nra ze penui hangge sia ze hereureu lei ze kacheu lei. West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne sa ze West Bengal State ge madau ge du CAA hingde zai NRC zai UCC hingde gumbe hingde kecham kechambe kai ra hangge pei mak le sui gu lei ze pa ne sa de lei. Haryana State ge namai Eid hingyi kangibe ge chutti kau lei ze sa kane leuse du school bus ge henapoine mina hang 40 sone du kieme du pung lu ze bus pepe gene bus kekau zai accident tew ze leusi ketei henapoine studentme mina hang serukme penui keringbe ze ga gai di zai mina hang 15 ngkai ria gume kahezam de lei ze sa lei. Zai chuna chige bus accident tew zai chige school bus tatbe ze ngkau tatewbe ne mei kacheube ze chî nchi mak re lei ze sa kane leuse du namai Eid hingyi kangibe ge chige bus accident tew de lei ze sa lei. Zai chige bus accident tewbe ziegene chige napoine ramme je lupat kamak ze chuna chige rescue ze tew ze lamui rei zai penui du ze hospital, private hospital ge ze kelone ze teiwang chang gai lu ze lamui lei ze sa lei. Zai chige bus accident tewbe lam ge kemet mi ze kemet zai kedi mi ze kedi ra ge du sa ze bam lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze Delhi High Court gene support ngau mak pibe changge Aam Aadmi Party, AAP partyme bau Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Courtme penui hang zai Supreme Courtme penui tat lu ze petition kai gu lei kacheube ze kai gai nde lei ze sa lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du zai Arvind Kejriwal lam ge Supreme Court ge keramkeu hezie 15 mai dezaine hesam ze heki zai chige pechu ze lupat ku mei lupat mak ku mei kacheube ze chige tu gu lei ze sa lei. Jairam Ramesh kacheube peu ne sa ze anui Congress partyme runne Indiaram kedei gu democracy du zane nripat dui ku lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze BJP, Bharatiya Janata Partyme du madau ge du penui ba ze hedau gai mak ku lei ze sa zai democracy du Congress partyme ne nripat sing rabe ta ze tew gu lei ze kacheu lei. Haryana, Punjab, Chandigarh gu kebangki ge foreignme ramme bamme ze chunane penui phone gene video call tew lu ze penui kibaume je mpau dau dui gu de lei ze sa lei. Zai chibe lam ge Supreme Courtme ne penui je mpau zai penui kibaume je video call gene mpau ra hangge permission ze pei gai nde lei ze sa lei. Namai keramkeu zie 11 tingkum kum 2024 kedei mai ting hegî gu kedei ringkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze Zeme mangka ze share tew gai, subscribe tew gai, zai comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Baudime je kelum de lei.